Ha? Office nok kaisa. Ani babu no Sunanto Jamatia ni petrol pump khulok laimani hoda Baba Goria Mission ni mungwi agency tini oro uposthit achukphang ani loge ha hoda okra teibo kwdwkma romwi chini sai kusung bwrwi swkango hoda okra wngwi phaijak ani bwkrano borom gwnang Chitto Kumar Jamatia teibo chini Jamatia hodani Rajya Committee ni Secretary, teibo loge phainai Joint Secretary, Baba Goria Mission ni Organizing Secretary, teibo chini soi, chini Chakhlo kamini Chowdhury, tei bwskang achuk tongnai joto takhuk kaham, phayong, tete rok jotono hambai. Kok khe kwbang narwk lailiya, salaha ani loge chwng. Ang khe ani kok hwnkhe haisi elakani joto sinijak nukjak tonglainai chalainai baya bondhu rok jotono o petrol pump kaham khe cholai thangma langthwng, jahate dera sonta kajia kwpha walai suklai wngya na twi jotono sohojogita oro dai chubajak, yak tharolaijak ba bahai khe hangkuknai chwrai khonai ba somoyo chini borok hwnkhe jekunu somoi rogo Durga puja phu, Saraswati puja phu, nini tiring tirang rok hai jur jur no khai collection khainai rok ba election rok nirbachon rok chongmari rok phaikhe jur julum khai collection rok chanda rok khailaimani rok kwbangma chini elaka o sara rajyo o tma ki bo wasa ki tok sas ki chini borok bo hai rok no ang kobokani thango chini oroni elakani Jompui ba Koloibari Takarjola nwng romano. Chini yang kwbangma Kendraisra, chwng oro takhuk bukhuk kwbangma tonglainani baya chari jottono hammari nailaidi, nailaiwi jahate kwchang kwchang khe bobishoto kwdwkma din rongwi sot sot bosor rongwi chwng omono teisa unnoto dhorone unnoto khlaiwi jottoni subida wnglainai jar khe naikol lainai, chuba lainai, hai hwnwi jottoni khao chongwi nabaijadi hwnwi Baba Goria ni thani hammari mathwng, o kobokmung kobogwino satung mutung haba tei aswk kok kwbang salailiya, aswk sagwino ang kisa kok samano orono mwthakha, jottono hambai, Joy Baba Goria. Bisi kok salailiya, tasara khwnanai bo borok kwrwi. Chwng mwnwiso khlai achai phaimani yagulo onek kisu chini samung nangmani jinis chwng proyojonor tagide no chwng collection ma khlaiyo. Oro jagao sudu chwng tang twi cha ni kaisa ya bebsa banijyo ni line o bahai no chwng jotesto agogani bata jara sijak rwngjak tabok ni dino hwnkha hwnkhe no omo sara sosi choliya je tabok nogo mami songchani jeta chini bises samung nangkukmani botiro hwnkha hwnkhe no bises khlaiwi chini liquid jeta tao mami songmani bor bo chwng tabok o petroleum thegwi no mano. Kajai omo sara chwng tabok maisa se opong lai manliya, maisa se ma chaliya, omo haio thang tongha. Hwnkhe thik bo hai khe no gari gura yang yung chwng thang laiyani hing laiyani. Emon ki chwng krishi khetre bo chwng jontro chalok laini, botwi dik diyo bo haino chini jebabe oroni petrol, diesel jebabe nango, bo sara chosi choleliya. Kajai omo kaisa chini nijoswni khlaiwi, thik mote khlaiwi, chwng bebsa banijyo khlai thangma khlai. Omo sudu borok khoroksa thangya, omoni loge tei baraya hophano 10-12 jona jekhe phano thangmana. Loge teibo elaka basini upokar bo wngo, emonki desh basini, rajyo basini bo upokar wngwi thango. Kajei oro jotono sijak, jotono busijak ja. Chwng tei tamo sani, ang asa khlaio chini o petroleum agency Baba Goria ni mungwi jehetu wngha, bo Baba Goria naikhlainai, hamari phainai, unnoti wngnai, obo wngma langthang, o asamung narwgwino Babani thanio diyaino dui ekta kok samano oroni ano pairwi rwsiyano jotono tei waisa hambai, Joi Baba Goria. Khulumbai khe jotono. Puilano chini ha hodani takhukni okra songno tei tinini je program o joto phaimanjak phainai chini ha hodani advisor, yakhe chini jara cashier, chief organizing secretary, chini yang ani debra o tongo chini Jamatia ha hodani GS, general secretary, tei chini chief organizing secretary Ramkumar Jamatia, tei tini joto tinini je program wngya khe inauguration ba udbodhono phaimanjak phainairokno, ang tini Baba Goria Petroleum Agency ni as a owner hisabe ang jotono no bwskangni thinangni, tinini simi thinangni teibo chwng specially chini Bharat Takarjala Jompuijala constituency o chwng teibo bahai khe develop khailai man ba o hamarini yapri rwlainani je agok thani o joto kha kwchwng lukurok tei takhuk bukhukrok norokno bo kaisa tei kaisa chubachu tei communication ni bisingtwi no agok laibai yano. Ani koimung tongnai abono je chini gana gini joto aspas joto tongnai rok chini apode bipode jotoni sohojogita baino chwng kaisa tei kaisani communication baino kuchuk kalaijanai. Specially chwng thaichingbo saka chini je chenglaimani khe to chwng bono balok kheno 2022 rokni simi chwng chenglaimani, 21-22 rokni simi. Hwnkhe company samung to hothatte kaisa yang pai phano hai kwbangma nini no NOC rok nango, kwbangma department ni nini DM ni wngthung, nini PWD wngthung, nini tamo hwnai pollution ni wngthung, fire service ni, abo hai khe chwng joto collection khai tei chwng joto specially ang tini o jaga o chini Jamatia ha hoda songno ang paiphlaiya hambai ma rwo. Borok ni chubamung bai no tini aswk jora tei borok chubagwi bo thangnai. Tei specially teibo hambai ma rwo, specially chini GS songno. Joto chwng borok bai thamsa khe chwng teibo chubagwi borokni khukphang nagwi, borokni hamari nagwi, tei bo jaga bo weak point tongkho, norom point tongkho. Thaichingo je samani je business ni tabuk je nahormani, specially youth group rokno bahai khe bo chwng bwskango G20 sok phaiwi tongo, chwng je communication gap wng tongmani, teibo chwng chini Jamatia ha hodani wngwi khulokjaknai tabuk romdi chini Kila haio khaijaknai, tei chini yang Telamura to chini yang Omorpur kwcharo chini Tentwi, Twidu abo hai rogo bo chini Jamatia ha hodani wngwi khaijaknai, abo already project ani yapharo sok phaijak, chini tabuk branch manager abo bo kaham khe ano kagoj rohorjak. Khe abo hai. Sir, obo bo thaio obo BOC hai khe pampi obo khulukjak abo kisa sai khna. Khulumbai kha. Tini belai kheno tete khatung khajani bisingtwi chwng aroni o kaisa chini Tipra dophani bisingo no khoroksa agency, Baba Goria Petroleum Agency hinwi, Jampuijolani, ar location khe Jampuijolani, oi, Phalguna kami, bo area ronjago, bo thik o jaga o no, oro main road ni je Jampuijala to Udaipur thangmani je road, boni thik o entrance road, oro o Songkondra kami hamani o entrance road no, oro gana bo tai o gas ni bo kaisa tongo agency. Hwnkhe omo khub point no, oro gana bo to PS tongo, Jampuijala ni police station. Hwnkhe o gana o belai kheno subidajonok jaga no, omo tei kheno oro bosor dui ek wng thangkha omo manmani, aro agency ni mamani. Hwnkhe chwng khakao omo, oroni o kisa o Jamatia hodani khe bono belai kheno chubajak laha. Hakheno boni chubamung bai, jotoni chubamung bai no o petroleum agency tini oroni chwng inauguration khalai laha. Tini ni sini omo oroni o jotoni amjonotani bangwi oroni o bo rwjaknai hai regular khulokjaknai oroni o belai kheno subidajonok jaga wngma bai oroni o chwng ma khakao omo kaham wngnai. Hwnkhe chini khakamung kheno Jamatia hoda omono, bo borok Jamatia hoda rok kheno ekta census borok Jamatia hoda bisingo no particular Jamatia hoda bisingo no, somogro o Tripura dopha wngsoliya, Tiprasa bising wngsoliya. O Jamatia hoda chwng ekta census khailaikha koyek bosor swkang. Total population joto chini lakh hinphano lakh bisingo chini education kisuta hoito improve wnglaha percentage o. Hwnkhe chini main je socio economics hi chwng jeta hwnlaimani bisingo no bujago chini economics ni khetre hwnkhe ni chini ekmatro chini cultivation, chini o samung tangwi jeta omo khaio, krishi kaj khaio jeta chamani boni upor ni nirbhor, hwnkhe bo to bo bai to chwng aguk maliya, karon bo ekta limited bisingo, limitation bisingo bo oro wng thangla, population agukma bai no bo oro tai jaga to barok lai maliya, bo wng lai maliya, hwnkhe Jamatia hoda ekta bono twi ekta uansuk kha, bono chini o morokno Jamatia, particular Jamatia bisingo tei bakheno teisa o artho samajik no chwng improve khaimani uansuk lai ekta census khailima nukjakha. Chini 1 lakh bisingo se matro 1200 moton si oro kotor chikon business khainai. Oro bisingo agency kaha kaha agency, bo teherok to kis kwrwi laijak. Ebong chini Tiprasa bisingo se somogro Tripura rajyo o se nainai le hwnkhe chini omo tei agency boroni o tong kho ba khali manjak ya kho se chini Tiprasa se, omo kho se tola o kho se chini o business o hwnkhe no. Hwnkhe chini agukmani kintu somogro tini si kaham khe aguk bata nini education jemon aguk bata, nini cultivation jemon ma aguknai, nini o kormochari jemon employee bo haino kaham khe nwng ma aguk lanai, kintu business hwnkhe chini agukmani ekebare kom wng tongo. O bono twiwi Jamatia hoda sok khe teisa chini bisingo teisa o motivation chwng ma khailai hakheno. Encourage ma rw chini o youth rokno teisa nirok aguk bai di, omo bo, bishes khe chini omo twi hai agency kaham kaham rok naiwi yakung teisa tong bai di, omo kwbangma tabuk government roi tongo, facility roi tongo, sudu wanjwi mangno bo khaimai tongo, chini borok tang khaimai yang ba, chini borok tabuk wng bai la se, sikha dikha jemon wng twi rang puisa motamuti samortho wng bai la, kintu o chini o mind si bokhorok si kisu omo tong kho, chwng chole usuk bai no, omo twi kha kamung tong kho, chwng nukha the recent khoroksa bwrwi si. Emo, oroni o khulok khe twimo khe kaisa khulok laha agency. Agency ya bo omo factory se khulok laha, twini factory kaham. Bo ekdom sara Tripura je chini bukung bara no phunuk rikha. Ang bwrwi wngwi tam wngmai yang nai ba. Chini Tiprasa kwbangma, kwbangma wng manai tongo, borok wngbai di. Hai bo phunuk langkha. Ebong boni borisa chwng ya bo nije hai tei kaisa hai petroleum agency se khulok phila. Belai kheno bothorok kintu chini jubo ongso borok chini Tiprasa borokni bangwi bo ekta omo lam phunuk tong. Bumung kheno Jyotish Jamatia, General Secretary Jamatia Hoda. Thank you.